Hvernig finnum við endapunkt vegurs ef við vitum upphafspunktinn og vitum vegurinn? Já, þá þurfum við að kunna að reikna vegur og við reiknum hann x2 mínus x1 og y2 mínus y1. Þetta x1, y1. Hér á eftir að koma x2, y2. Hvað búið að gera til þess að enda í 3 og 2? Já, ég þarf að setja inn bara x fyrir punktinn sem vantar, því að það x2 sem vantar, þetta x2, mínus 1 jafnt og 3. Því að það búið að taka þennan punkt, mínus þennan punkt, mínus þennan punkt, jafnt og þessi tala hér. Þess vegna setur þetta svona. Og svo ger ég bara plus 1 báðum megin, x-ið 4. Af því að þegar ég gerir 4 mínus 1 þá fæ ég 3. Sama með y-ið. Ég þarf að gera y2 sem þá bara y mínus y1 sem þá mínus 2 jafnt og 2. Og svo ger ég plus 2 báðum megin. Punkturinn sem ég byrja úr 4,4 enda 4 mínus 2, 2. Passa að setja inn tölunar, vinna út frá formúlunni og horfa hvað ég að vinna með. Hérna byrja ég á að finna x-nitið, x mínus 3 jafnt og mínus 2, gerir plus 3 báðum megin, þá þetta x jafnt og 1. Svo ger ég y-nitið, þá fer ég í y mínus 2, sem þá plus, jafnt og 3, þetta punktur 1,1. Og ég get alltaf gáð, 1 mínus 3, það mínus 2? Já, passar. 1 mínus 2, mínus verður plus, það 3? Já, það passar. Þannig að þetta svar hér, þetta svar hér. Við erum að gera það sama hérna. X mínus 2 jafnt og mínus 1. Plus 2, þetta verður 1, y-ið þá, sem sagt, y mínus 5 jafnt og mínus 4, þetta verður 1,1 aftur. Aftur, 1 mínus 2 mínus 1, 1 mínus 5 mínus 4. Þetta passar, ég get alltaf tjekkað. Þessi, ef ég set punktana inn hérna, ég að fá vegurinn sem ég byrjaði með.